Di video kali ini kita akan belajar Artificial Voice Generator untuk video. Jadi ada beberapa website yang bisa kita gunakan, tapi website yang paling bagus adalah naturalreaders.com/online. Jadi pertama silahkan diakses saja ini. Kemudian di sini bisa dipilih bahasa yang diinginkan. Misalnya di sini saya kasih contoh adalah Japanese, dan pilih siapa yang bicara, apakah laki-laki atau perempuan ataukah anak, gitu ya. Jadi misalnya adalah perempuan ya, misalnya. Dan di sini kita masukkan teksnya. Jadi kita harus siapkan dulu sebelumnya teksnya ya. Ini teksnya sudah ada, ini sebagai contoh saja. Kita kemudian play. ここでファイルをドラッグアンドドロップするかテキストを入力貼り付け編集します。ナチュラルリーダーは書かれたテキストを話し言葉に変換するプロフェッショナルなテキスト読み上げプログラムです。Nah, cara untuk merekam audionya, ini karena untuk mendownload itu butuhkan Pro, kita bisa menggunakan aplikasi Bandicam ya. Ini Bandicam, tinggal pilih di sini, pilih yang audio only, kemudian klik rekam, baru ini di play. ナチュラルリーダーは書かれたテキストを話し言葉に変換するプロフェッショナルなテキスト読み上げプログラムです。様々な予算で様々なユーザーのニーズを満たすためにアプリケーションには無料と有料の両方のサブスクリプションがあります。Itu ya. Jadi kalau sudah direkam, tinggal di audio itu tinggal di stop, maka suaranya bisa langsung dikelola sesuai dengan kebutuhan, misalnya diedit lagi atau dimasukkan sebagai audio dari sebuah video. Website kedua adalah ttsreader.com/player ya, jadi ttsreader.com/player. Nah, itu kalau kita akses di sini kita bisa pilih language-nya, misalnya adalah bahasa Jepang. Kemudian diklik di sini. Kalau TTS Reader ini pilihannya cuma sedikit ya. Ini suaranya cuma Hi, my name is Google Nihongo, and this is my voice. Kemudian paste di sini teksnya, ini saya paste dengan yang sama tadi, dan kemudian play. Sama halnya dengan website yang tadi, kalau mendownload biasanya dia ada biayanya ya. Daripada kita mengeluarkan biaya, manfaatkan aplikasi seperti Bandicam. Klik di sini, klik audio, kemudian klik rekam, dan baru ini di play. ここでファイルをドラッグアンドドロップするか、テキストを入力、貼り付け、編集します。Itu ya. Nah, kalau sudah selesai, di Bandicam-nya tinggal di stop, kemudian audionya, filenya bisa digunakan untuk menjadi bahan video.